IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakemega iti maysa a lalaki manipod barangay Bengkag iti syudad Tilawag kalpasan iti naysayang kata drug bypass operation babaen kadagiti coming ti Philippine National Police iti syudad Tilawag. Nabigbig ti subject ti drug bypass operation akas maysa a construction worker ken street level individual. Nakumpiskar ken kuana ti 6.9 grams a may pagarup a shabu ken daytoy ket agatad ti 46,920 pesos. Iti pan nakatiliw ti suspect ket imbagana nga agsangsangit ken mula dadagitoy ngem song bati PNP ket isunabay itinapangas nga adu dagiti stocks na may pagarup a shabu may basar ti transaksyon da. Naipila ti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a comprehensive dangerous drugs act of 2002 kontra iti suspect. Tinadakamat a suspect ket addan iti kustudyar ti PNP Lawag. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.